أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Диналъул вацал, нилъеца цинги арабдаса бицун бугонаха, тӀовитӀун ккеялъул, лъикӀаб нухде лъугьиналъул байбихьи, цинги щиб жойин абун, гьеб абицанаха имам Гъазалияс. Байбихьи бугила загьиралда, цинги мун Аллагьас такъваялда вукӀин. Загьирату такъва, такъваялъул загьирлъи, загьираб такъва. Такъва абураб жоги щиб жо дила, гьеб бугила Аллагьас амру гьабуралда нахъвилълъун, Аллагьас гьукъараб жо жибго те бицана цинха. Гьанже гьеб загьираб гӀелмуялъул такъва, загьиру такъва, загьираб такъва, загьиралда тӀаде тӀасан Аллагьасда хӀинкъи абуралъун бугеб жо, кӀидаги бикьун жинца бицин хъубин амицана вацебе. Гьединцин тӀоцебесеб бицин хъубин ас القسم الأول في الطاعات. Аллагьасукьа цинги лагъ хӀинкъарав вукӀиналъул. ТӀоцебесеб гъоб загьирлъул жо буго гъосул тӀагӀатал. ТӀагӀат абураб рагӀи, цец хӀалцӀалха цинги гьарулел, цинги фаризаял, суннатал, цинги пишаби гурищха. Гьел бицин хъубин. القسم الأول في الطاعات. اعلم, дуда лъай абулеб буго, أن أوامر الله تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъеда амру гьабураб жо. Аллагьас Къуръаналда, цинги дирго гӀалайгьиссалам аварагас хӀадисалда, гъобги Аллагьас гьабураб бикӀун, Аллагьас амру буго аварагас тахшизабураб. Амру гьабураб жо, щиб жо букӀунеб? فرائض ونوافل. Гьел рукӀуна фаризаял, тезе рес бегьизеги бегьуларел, гьабичӀого чараги гьечӀел, тезе хӀарамалги ругел, мунагьалъукье кколел фаризаял жал, ونوافل, гьарунани кири хъвалеб, цинги тезе лъикӀалги гьечӀел. Амма тунил абун, цинги мунагь хъваларел суннатал жалха. Фаризаял жалги руго Аллагьас амру гьабурал жал, суннатал жалги руго. Гьел цинги, فالفرض, фаризаяб жо, رأس المال, гьеб буго кинабниги нилъер цинги ишалъул бетӀер, цинги фарз тӀубай буго, цинги ишиясул диналъул аслуха. وهو أصل التجارة. Цинги асулаб даран-базаралда релълъин нилъеца гьабулеб дин, нилъер рукӀарахъин даран-базаралда релълъизабун, раъсумал ккоха даран-базаралъул стартовый капитал аб жо, аслияб дуца гъуе жани лъураб жо, даран-базаралда гъорлъ лъураб. Гьеб ккола фарз. Дарамалъул цинги аслуги эб ккола. Мурад буха нилъер диналъул аслу. وبه, эб фарз тӀубаялдалъун, تحصل النجاة, хвасарлъи хӀасуллъула. Фарз букӀине кколеб хӀалда фарз, цинги тӀагӀаталда жаниб гьабулелъун Аллагьас тӀад гьабуралъун бугеб фарз, цинги тӀубанани чи хвасарлъун ккола. والنفل, гьанже нилъеца гьабулеб дин релълъинабулеб дарамазалда нафлу суннатаб жо буго, هو الربح, гьеб буго тӀаде щвараб хайир. وبه الفوز بالدرجات. Илдалъун букӀуна الفوز بالدرجات, даражабазуллъун кверщел бати. Дуда даран-базар гьабулеб мехалъ дуца цинги цӀикӀкӀун хайир балагьарав чиясе, цӀикӀкӀун хайир щварасе, цӀикӀкӀун хайир щвезе хьвадарасе, рукӀа-рахъинги лъикӀаб лъугьунарищ гъосул, рукъги гӀатӀида лъугьуна гъосул, рекӀунебги букӀун лъикӀаб, кинаб гъосул хайир цӀикӀкӀун щолеб бугелъул, гьединабго буго, гьелде релълъарабго буго диналъулги хасият. Дуца суннатал жал, дуца цинги фарзги мухӀкан гьабунагӀан, дуе даража цӀикӀкӀун щола, суннатал жалги цӀикӀкӀун гьарунагӀан, дуе тӀаде хайир цӀикӀкӀун щолеб жо букӀуна. Кинаб жакъа нилъеда бихьичӀонаниги, бихьулеб къоялъ гьабго жо букӀуна, цинги кӀиго ракагӀат. КӀиго ракагӀаталъул как дица баралсан, дуца дуниялда цӀикӀкӀун батан, гьагъалда рекъараб тӀокӀлъи букӀун дуе ахираталда, дур даража цӀикӀкӀараб букӀун алжаналда. قال صلى الله عليه وسلم, аварагас абун буго, бицунеб буго ТӀадегӀанав Аллагьасдасан, хӀадисул къудси, Аллагь, гӀалайгьиссалам аварагас Аллагьас абураб жо нилъеда щвезабулеб бугеб. يقول الله تبارك وتعالى, Аллагьас абулеб бугел гьадинал рагӀаби: ما تقرب إلي المتقربون بمثل أداء ما افترضت عليهم. Диде гӀагарлъулел чагӀи, Аллагьас гӀагарлъи кколаха, Аллагьасул разилъи цинги тӀалаб гьабулел чагӀазе эб разилъи щоларо, بمثل أداء ما افترضت عليهم, дица тӀад гьабураб жо, фаризаяб жо тӀубаялдалъун гӀадин. Ай, дица тӀад гьабураб фаризаяб жо тӀубай гӀадаб дун разилъулеб жо гьечӀо. Гьелдалъун бищунго цӀакъ гӀагарлъула эл. Бищунго эл гӀагар гьабулеб жо эб буго. ولا يزال العبد يتقرب إلي بالنوافل, гьел дагьдаккун, фарзалда тӀадеги суннатал жал гьарун, цинги какал ругонаниги, цинги цогидалги Аллагь рехсей бугонаниги, азкарал ругонаниги, цогидал суннатал жал цӀикӀкӀун гьариялдалъун эв гӀагарлъулев, гӀагарлъулев тӀаса унаро, ай разилъи балагьулеб, балагьулеб, осагъав разилъи батулеб, батулеб тӀаса унаро, حتى أحبه, дие цо къоялъ, цинги пуланаб заманалъ вокьулев лагълъун гъов лъугьинегӀан, дие вокьулевлъун гъов лъугьинегӀан абулев Аллагьас. ГӀемер щай гъов, щайгурелъул гъосул бухьен Аллагьасехун тӀагӀат гъос цӀикӀкӀун гьабулеб гьабунха. فإذا أحببته, дие гьев вокьараб заманалда абулев Аллагьас, كنت سمعه الذي يسمع به, дун вукӀунила гъосда рагӀулеб гӀинлъун. рагӀилъун, ва басарагьу, бигӀинлъун гуро, рухса рагӀилъун вукӀунел жо, ва басарагьу аллази ябсуру бигьи, гьесул бихьилъунги жив вукӀунел, ва лисанагьу аллази янтӀикъу бигьи, кӀалъалеб мацӀлъунги жив вукӀунел, ва ядагьу аллати ябтӀишу бигьа, гъос багъарулеб кверлъунги жив вукӀунел, ва рижлагьу аллати ямши бигьа, вилълъанхъулеб хӀетӀелъунги жив вукӀунел. Гьелъул магӀна щиб бугеб? Аллагьас абулеб жо, гьелъул магӀна хӀетӀелъунги жив Аллагь хӀакъикъаталда вукӀунел абулеб жо букӀинищха? Гьелъул магӀна буго, цинги гъусул рагӀулеб жо, гъусул гьабулеб кӀалъай, гъусул гьабулеб багъа-башари квералъул, хӀетӀеялъул дица цинги цӀунаравлъун гьавулелила гъов гьеб кинабниги жоялъулъ, дица кумек гьабулела гъусие гьеб кинабниги жоялъулъ цӀунун хьвадизе. Аллагьасул рахъалъан тавфикъ цӀикӀкӀун кьолила жинца гъусие абулеб рагӀи лъикӀаб абизе, гьабулеб пиша лъикӀаб гьабизе, цинги гӀенеккизе лъикӀалъухъ, цинги бихьи балагьизе лъикӀалъухъ. Ай, бихьулуха инсан Аллагьасе тӀагӀат, цинги навафила гӀемер гьабилалъун, батӀаго Аллагьасе гӀагарав, цинги Аллагьас батӀияб жиндир, цинги рахӀматалда гъоркье ккезевел вукӀин. Ва лан тасила айюгьа ат-талиб, мун гьанже гьеб хӀадисалъ хадуб имам Гъазалияс абулего, мун щвезе гьечӀолаха, ле, ат-талиб, гьеб гӀакъаб лъикӀаб нух балагьулев вуго чи, илал къиями би авамириллагьи тагӀала, Аллагьасул амраби, кинаб Аллагьас тӀадкъварабщинаб тӀадкъай, гъосул амру гьабуралъун буго тӀобаялде мун вачунарилаха, щвезе гьечӀолаха мун илла би муракъабати къалбика ва жаварихӀика. Цинги дуца дурго ракӀалда хадуб хал ккунаниги, хал ккун гурунани, ва жаварихӀика, дурго лугбаздаги хадуб хал ккун гурунани, фи лахӀазатик ва анфасик, дурго цинги цӀалул хӀухьалазулъги, дурго щибаб лахӀзаталда жаниб гьелда хадуб дуца хал кквезе лъазе кколеб дуца. Мин хӀини тусбихӀу ила хӀини тумси, радаласа къаси щвезегӀан. Дуца къоялъ дудаго хадуб самоконтроль гьабизе мун ругьунлъани гурунани, дуда парзал рукӀине Аллагьас тӀад лъурабщинаб жо тӀубан кӀвезе гьечӀила. ФагӀлам, дуда лъай, кин хадуб хал кквелеб? Лъай, анна Аллагьа тагӀала мутталигӀун гӀала дамирик. Дуда ракӀалде щвезе, дуца мун ругьунлъе, дуда ракӀалде щун, Аллагь дуда жанив вугев жоялде ваккулев вукӀиналде. Ва мушрифун гӀала загьирика, тӀасан дуца гьабулебги гъосда бихьулеб букӀиналде. Ва батӀиника, жаниса гьабулебги бихьулеб букӀиналде. Ва мухӀитӀун би жамигӀи лахӀазатика ва хатӀаватика ва саири саканатика ва хӀаракатика, тӀубан Аллагьасда дуца кинабниги, дуца щибаб секунд дуца кин тӀамураб, кинаб гали дуца кин бахъараб, дур кинаб щибаб чӀей кин дуца гьабураб, кинаб вагъари дуца гьабураб, тӀубан илда хадуб Аллагьасул контроль букӀин. Дуда гьеб жо ракӀалда дуца цӀикӀкӀун чӀа, гьеле гьеб буго рекӀеда хадуб хал кквей. Ва аннака фи лахӀзатик, фи мухалататика ва халаватика мутараддидун байна ядайгьи. Дуца ракӀалдаса биччаге, мун гӀадамалгун жував вугеб мехалъги, мунго дутӀаго вугеб мехалъги, Аллагьасда цевеса кьуруларелъи. Фала яскуну фил мулки вал малакути сакинун. Аллагьасул цинги зобалазулги, ракьазда бугеб цинги Аллагьасул ханлъиялда жаниб, Аллагьас бижараб кӀиялда жаниб. ГӀаламул мулк ккола нилъеда бихьулеб, гӀаламул макр нилъеда бихьулареб, цинги зобал, цинги алжан жужахӀги хӀатта, цинги гьениб жаниб сакинун чӀезлу цониги жо чӀоларо багъарулеб букӀараб. Ва ла ятахӀарраку мутахӀаррикун, цониги чӀун букӀараб багъаризеги багъаруларо, илла ва жаббарус самавати вал арди. ТӀадегӀанав Аллагь, гьеб зобал ракьал жинца хьихьарав, жинцаги, цинги жинца кинаб тадбиралда жив вугев Аллагь вукӀун гурониги мутталигӀун гӀалайгьи, гьелде ваккун. Кинабниги жо Аллагьас лъала. Аллагьас абулеб: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, ягӀламу хаинатал агӀюни ва ма тухфис судур». Аллагьасда бихьулилаха хиянатал берал балагьи, бегьуларелъул балагьулуни хиянатал бералги лъалила Аллагьасда, ва ма тухфис судур, ракӀаз рахчун ругел цинги мекъал пикрабиги лъалила Аллагьасда. ЯгӀламу сирра ва ахфа. Балъгоябги цӀакъго балъгоябги чиясда жаниб бугеб жо ТӀадегӀан Аллагьас лъалила. Гьанже гьелъул магӀна щиб кколеб? Аллагьас абулеб буго, ругьунлъи Аллагьасда кинабниги жо бихьулеб бугойилан абураб пикрабазда гӀемер вукӀине яхӀ бахъе. Дурго ракӀеда хадуб халалъе ккве, ракӀелъ гьеб жо чӀезабе. Фатааддаб, дуца адаб кквей, айюгьал мискину, загьиран ва батӀинан. Мун адабалда вукӀа, я мискин, тӀасанги, жанисанги, байна ядайиллагьи тагӀала, ТӀадегӀан Аллагьасда цеве адабалда вукӀа мун. Тааддубал гӀабди залилил музниби фи хӀадратил маликил жаббарил къагьари. Кинан вукӀунев адабалда, цинги жив хӀакъирав, жив цинги жолде ккарав, цинги такъсиралде ккарав, лагъав чи кин вукӀунев, кутакалда цинги къадру къиматав, цинги кутакалда цинги Ханлъи кутакав ханасда цеве кин вукӀунев, гьединан вукӀа ТӀадегӀанав Аллагьасда цеве мунги адабалда вукӀине яхӀбахъи. Гьединан кин, щиб магӀна гьеб адабалда вукӀиналъул магӀна? اجتهد أن لا يراك مولاك حيث نهاك. ЦӀакъ яхӀбахъе, ТӀадегӀанав Аллагьасда, гьедин кинниги лъалев Аллагьасда мун, дос нагью гьабураб бакӀалда, гьабураб куцалда, дос гьукъараб куцалда вихьичӀого вукӀине яхӀбахъе. Досда вихьичӀого магӀна щиб ккола, дуца гьабичӀо тани бихьуларо хосда. А гьабураб жо досда вихьичӀого букӀунарелъулха. Гьелъинги магӀна кколаха, ас малъулеб буго нилъеда, кинал пикраби ботӀролъ нилъеца лъунани, кинаб жоялда нилъеца нилъерго жанисарахъ чӀезабунани нилъее бигьалъулеб, доб Аллагьас амру гьабураб жо гьабизе, Аллагьас гьукъараб жо тезе. Дуца ракӀалдаса биччаге бихьулев вукӀин, цинги лъалев вукӀин, дов халикъ вукӀин, дов хан вукӀин, цинги дуниялалъул бетӀергьан вукӀин, мун досул лагъ вукӀин, дос дуда тӀадкъарал жал рукӀинги, дос дуе гьукъарал жал рукӀинги, доб гьукъараб хӀалалда досда вихьулевлъун вукӀунге мун, ай гьукъарал жал гьабизе цинги нахъ къай. ولا يفقدك حيث أمرك. Гьединго дуца яхӀбахъе, дос гьаб жо гьабейин, гьаб бакӀалда вукӀайин абун гьабураб амру гьабураб бакӀалда дувасан камизеги. Аллагьас гьаб бакӀалда вукӀайин абунха дуваса камулев вуго, гьанихун вукӀунгейин абунха гьанив ватулев вуго мун. Гьеле гьеб жо лъутаб мун, гьеб хӀалалда чӀого вукӀине яхӀбахъе дуца, гьеб хӀалалда вукӀунге мун. Чай, мун кив вугевали дуца лъалелъул, гьабсагӀат Аллагь ТӀадегӀан Аллагьас пуланаб бакӀалда вукӀайилан дуда амру гьабун буго, как ахӀараб мехалъ какда вукӀайин амру гьабун буго дуда, цинги пуланаб, цинги мункараб жо бугеб, хӀарамаб жо бугеб вукӀунгейин амру буго кидаго. Мун цинги аниги, ани вукӀине, ани Аллагьасда вихьизе кколев вукӀарав мун досда вихьулев вуго дува. Гьединал, гьедин хьвадуге мун. Гьединал вукӀинчӀого вукӀине яхӀбахъе дуца. ولن تقدر على ذلك, гьанже гьединан хьвадизе, цинги досие Аллагьасе бокьухъе вукӀине, Аллагьас амру гьабуралъув вукӀине, Аллагьас нагью гьабуралъув вукӀунгутӀизе, Аллагьас амру гьабураб гьабизе, Аллагьас нагью гьабураб тезе дуда хӀал кӀвезе гьечӀо, إلا بأن توزع أوقاتك, дуца дурго гӀужал рикьун гъозие цинги распорядок дня гьабун гуронани, وترتب أورادك, дуца дурго аврадал гьаризе ругел тӀагӀатазе тадбир гьабун гуронани, من صباحك إلى مسائك, радаласан къасилъизан. Макъалилъан. فاصغ, гьанже мун гӀенекке, إلى ما يلقى إليك, дуда малъизе ругел жалазухъ. من أوامر الله تعالى من حين تستيقظ من منامك إلى وقت رجوعك إلى مضجعك. Мун щибха Аллагьас амру гьабулеб бугеб тӀагӀаталъул рахъасаха. ТӀагӀатал, щиб жо тӀагӀат гьабейилан дуда Аллагьас абулеб бугеб балагье, радал вахъарасан къаси вегизегӀан. Цинги, нилъее цинги щибалъе жиндир заман балагьун, заман чӀезабун дурго распорядок, къоялъул цинги распорядок гьелда рекъон бачине. Гьанже آداب الاستيقاظ من النوم, тӀоцебесеб байбихьулеб радал вахъиналъул байбихьулеб Гъазалияс нилъее цинги щибаб тӀехьалъул лъикӀлъи бугеб. Гьас гьанир цинги щиб адаб ккола правила. Ва гӀалайгьиссалам аварагасдасан рачӀарал суннатал жалха. Радал вахъиналъул суннатал жал. Аварагасдасан рачӀарал суннатал жал. Щиб жо гьабун, кинан гьабизе бихьизабун бугеб, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, аварагас. Дица кидаго суннат кквей, суннат кквей бицун мехалъ, цинги гьелеха нилъер бицун буго ас тӀагӀатазда жаниб бугеб суннат. Цинги кинав тӀагӀаталда жаниб гуриги, аварагас гьазир лъикӀал жал мугӀамалат буха, нилъер цо гьавле, цинги даран-базар, ригьин-цӀа, ине жаниги буго. Ас бицун буго нилъер тӀагӀатазул. فإذا استيقظت من النوم, мун радал макьидаса ворчӀараб мехалъ, абулев вас, فاجتهد, ва цӀакъ яхӀбахъе, أن تستيقظ قبل طلوع الفجر. Рогьел щвелалде ракь вахъине. Гьанже ракь вахъиналъул хасаб хиралъиги, цинги тагьажудалъул хиралъиги, цинги ТӀадегӀан Аллагьас, гӀалайгьиссалам аварагас бицараб, цадил лъабил бутӀа хутӀараб мехалъ ТӀадегӀан Аллагьас абулила, цинги бугищ жинда гьарулев чи жинца кьезе букӀине, ругищ тавбу гьабулев чи дица тавбу гьабизе, къабул гьабизе букӀине абун хӀадисал, цинги гьеб лъалеб жо бугелъулха, цинги гьелъул бицун чӀвас бицун буго вахъиналъул, макьидаса ворчӀиялъул адаб. وليكن أول ما يجري على قلبك ولسانك ذكر الله تعالى. ТӀоце ворчӀарабго дур рекӀедаги мацӀалдаги бачӀунеб жо букӀа абе, Аллагь рехси. فقل عند ذلك. Гьеб мехалъ дуца абе, гьаб буго гӀалайгьиссалам аварагас малъараб дугӀа. الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. Рецц Аллагьасе буго, الذي أحيانا, лъица хъвазе руго, иншаллагь рахман, рикьизе руго гьал дугӀаби, кинна гьазул цо-цо лъазабунигицин рукӀуна. ГӀарабалъ гьабуни лъица магӀнагин цадахъ, иншаллагь, хъвазе руго, рикьизе руго гьал. الحمد لله, магӀна гьалъул гьадинаб буго. الحمد لله الذي, рецц Аллагьасе буго, أحيانا, нилъ чӀаго гьарурев, بعدما أماتنا, хун хадур. وإليه النشور. Гьесде руго руссинги, цинги тӀаде рахъинги. Ва цинги гьаб магӀна буго, кьижиги гьеб хвелалъул бац буго. ТӀаде вахъинги, тӀаде вахъин буго, хвалдаса вахъиялъул бац буго. Цинги гьел абулеб, кьижизе гьавун, рахӀатги черхалъе кьун дир, кьижиги кьун, гьанже кьижидасан хадуб тӀаде вахъинеги гьеб нуж гьабурав Аллагьасе рецц гьабулеб буго цинги-ха, берал рагьараго чияс гьелеб рагӀаби абизе къараб буго. Щибаб рецц Аллагьасе буго, хун тун хадуб тӀаде вахъинавурав. Хвелалъул бац буго кьижиги, хвалдаса вахъиялъул бац буго кьижидаса вахъинги. وإليه النشور, жинде руссинги жинде бугев. Хадуб абулев, хадубги цоги дугӀа буго, малъулеб: أصبحنا وأصبح الملك لله. Дугьалилъе лъугьана дун. Аллагьас, цинги кинабниги беханлъиги Аллагьасе бугеб. والعظمة والسلطان لله, тӀадегӀанлъиги кверщелги Аллагьасе буго. والعزة والقدرة لله رب العالمين, хӀалкӀолъиги, цинги гьединго тӀадегӀанлъиги Аллагьасе бугеб. أصبحنا على فطرة الإسلام. Цинги дун рогьалил гӀужалъе лъугьана, цинги динул исламалда. وعلى كلمة الإخلاص, Аллагьасе цинги шагьадат, калиматул ихлас, Аллагьасе ракӀбацӀцӀад гьабиялъул, гӀицӀго Аллагьасе дин гьабиялъул калимаялда, ай, أشهد أن لا إله إلا الله абураб рагӀиялда ракӀчӀаралъун дун рогьалил гӀужалъе лъугьана. وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, МухӀаммад, нилъер аварагасул МухӀаммадил диналдаги дун рогьалилъе лъугьана. وعلى ملة أبينا إبراهيم, цинги нилъер эбен Ибрагьимил, цинги эменлъун жив вугев Ибрагьим аварагасул миллаталдаги рогьалил гӀужалъе жив лъугьана. مسلما вукӀунги хӀал, Аллагьасе нахъвилълъаралъун жив вукӀунги хӀал, وما كان من المشركين, эвги вукӀичӀо мушрикзабасан. اللهم بك أصبحنا. Хадуги буго цоги дугӀа. اللهم بك أصبحنا, я БетӀергьан, дудалъун ниж рогьалилъе лъугьана. Ай, рогьалил заманалда, гьаб заманалда дудалъун ниж чӀаго руго. وبك أمسينا, гьединго дудалъун ниж бакъанил гӀужалъеги лъугьана. وبك نحيا, ниж чӀаголъиги дудалъун букӀуна, وبك نموت, хвелги нижер дудалъун букӀуна. وإليك النشور, нижер руссинги дуда букӀуна. Гьаб буго цогиги дугӀа. اللهم إنا نسألك, хадуб цоги дугӀа. Я Раб, БетӀергьан, إنا نسألك أن تبعثنا في هذا اليوم. Гьарула, БетӀергьан, дуца гьаб къоялъ ниж риччай, ритӀе, إلى كل خير, киналниги лъикӀлъиялде. ونعوذ بك, дудалъун гьуни гьарула, БетӀергьан. أن نجترح فيه سوءا, я гьеб къоялъ квешлъи гьабиялсан, أو نجره إلى مسلم, я квешлъи цоги чиясде тӀаде, бусурманчиясде тӀаде цӀалиялсан, أو يجره أحد إلينا, цонигияс нижеде эб цӀалиялсан. Квешлъиха. نسألك خير هذا اليوم, я БетӀергьан, нижеца дуда гьарула, цинги гьаб къоялъул кинабниги лъикӀлъи. وخير ما فيه, гьениб жаниб бугебщиналъулги лъикӀлъи. ونعوذ بك, дудалъун цӀуниги гьарула, من شر هذا اليوم وشر ما فيه. Гьаб къоялъул квешлъиялдасан, гьениб жаниб бугеб жоялъул квешлъиялдасанги. Гьанже гьал чанго хӀадис буго абха, гӀалайгьиссалам аварагас бицарал. Цинги хӀадисаздасан имам Гъазалияс, имам Бухарияс бицарал, хӀадисазул бищунго кьучӀаб тӀехь гьениса босун бицараб буго. Цинги Абу Давудас бицараб буго, имам АхӀмадас бицараб, имам Тирмизияс бицараб буго, имам Дайламияс бицараб буго. Чанго батӀи-батӀи тӀахьаласан, цинги имамзабазасан бачӀарал, цинги хӀадисалъул имамзабаца бицарал хӀадисалги росун, рогьалилъе берал рагьараб мехалъ, хӀисаб мехалъ чан кири гьав чияс гьабураб. Гьале гъоб тӀагӀат Аллагьасе. ГӀалайгьиссалам аварагасул суннат кквеги гьале. Гьал кинаниги лъазаризе кӀвечӀони, цо хъван кьезе руго, иншаллагь рахман, цо кӀиго лъазабуниги даим, гӀалайгьиссалам аварагас аму: خير الأعمال أدومها. ГӀамалазул бищун лъикӀаб буго цӀикӀкӀун даимаб. Кидаго абулеб жолъун кквезе къваран мун нилъеца гьаб жо, дирал вахъараго гьаб жо абун ругьунлъизе, гьаб жо абун ругьунлъизе, цинги гъоб нилъеца цо гьитӀинаб жо диналдаса ккураб мехалъ, Аллагьас тавфикъ кьола дагьаги кквезе, дагьаги кквезе, дагьаги кквезе. Гьаб жо буго суннат, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул дугӀабазулъ бугеб, тӀагӀаталъ бугеб. Гьанже хадуб щиб? فإذا لبست ثيابك. Дуца дур ретӀел ретӀараб мехалъ, гьениб жаниги букӀуна дуе кири щолеб къагӀида. Кин? فانو به امتثال أوامر الله تعالى, дуца гьелалъун ният гьабе, في ستر عورتك, дурго гӀаврат бахчейилан абун Аллагьасул амруялда нахъвилълъун бахчулеб букӀин, ретӀел-тӀаритӀун букӀин. واحذر أن يكون قصدك من لباسك مراءاة الخلق فتخسر. Дуца къасд гьабуге, гӀадамазда берцинго мун вукӀине, чӀухӀи-къалалъ ретӀел ретӀел вукӀин, мун вукӀа, гӀаврат бахчизе ретӀел бугел абун нияталда ретӀе, гьелъухъе дуе кири щвела. Вегаралъа цо, билал рагьараб мехалъ, гьаб дугӀабазул цониги гьаб нилъеца гьабунани, нилъего гӀалайгьиссалам аварагас суннаталда берал рагьарал тӀаде рорчӀарал гӀадамал, кутакалда щибаб хӀарф рикӀкӀун кириги нилъее хъвараб, хадур ретӀел ретӀун мехалъ кири, гьаб кири, гьаб ният гьабулелъул ретӀани, цоги кири буго нилъее. Гьанже باب آداب دخول الخلاء, хӀажатханалъе лъугьиналъул адабал, гьелъул правилаби. فإذا قصدت بيت الماء لقضاء الحاجة, хӀажат тӀубазе мун байтул-ма хӀажатханалде къасд гьабураб мехалъ, فقدم في الدخول رجلك اليسرى, дуца гьениб жаниб лъугьун мехалъ цебе гьабе квегӀаб хӀетӀе. Гьебги буго саллаллагьу гӀалайгьи вассалам аварагасул суннат. Кинабниги ракӀ къараб, цинги нажаслъи бугеб бакӀалде унеб мехалъ, бокьа букӀа, цинги хӀажатхан букӀа, цогидаб букӀа, квегӀаб хӀетӀеялъун байбихьила, жаниб лъугьина. وفي الخروج رجلك اليمنى, къватӀиве мун вачӀана кваранаб хӀетӀеги цебе гьабун. ولا تستصحب, дуца цадахъ босуге хӀажатханалде, شيئا عليه اسم الله تعالى ورسوله, ТӀадегӀанав Аллагьасулги аварагасул цӀар хъвараб цадахъ босуге. ولا تدخل حاسر الرأس, бетӀералда цинги тӀад жо гьечӀого мун хӀажатханалде лъугьунге, ولا حافي القدمين, кӀиго хӀатӀид гӀицӀунлъунги мун хӀажатханалде лъугьунге. وقل عند الدخول, жаниб лъугьун мехалъ абе, بسم الله، أعوذ بالله من الرجس النجس الخبيث المخبث الشيطان الرجيم. Бисмиллагь, Аллагьасул цӀаралъун дица цӀуни гьарула. Бисмиллагьи, Аллагьасул цӀаралъ дица цӀуни, бисмиллагьи, Аллагьасул цӀаралъ дица цӀуни гьарула. أعوذ بالله, дица Аллагьасалъун цӀуни гьарула, من الرجس النجس. Цинги жиб нажасаб чорохъеласан. الخبيث المخبث, жибгоги чорокаб, жинца нилъеде васвасги бижизабулеб жоялсан. الشيطان الرجيم, Аллагьасул нигӀматалсан, рахӀматалсан нахъе унараб шайтӀаналасан цӀуни гьарула дица. Гьаб буго хӀажатханалде жаниб лъугьиналде кӀалтӀа гьабизе бихьизабураб дугӀа. ГӀалайгьиссалам аварагас нилъеда малъараб, Ибну Мажагьицаги бицараб. وعند الخروج, къватӀив вахъараб мехалъ, къватӀив вахъун жаниб лъугьун куцӀи бицана, квегӀаб хӀетӀе цебе абун. КъватӀив вахъун абила: غفرانك, мунагьал чури гьарула, БетӀергьан, дуда. الحمد لله الذي أذهب عني ما يؤذيني وأبقى علي ما ينفعني. Чи рецц, щибаб рецц Аллагьасе буго, цинги дие зарал гьабулелъун бугеб жо къватӀиги инабулев, мунфагӀат бугеб жо чорходги тарав. Абун, гьедин къватӀиги ина. وينبغي, рекъараб буго, أن تعد النبل, цинги قبل قضاء الحاجة. ХӀажат тӀубазе инал цебе чӀинхаца рацӀцӀалъи гьабизеги бихьизарулъулха, чӀинхаз баал чӀолаха бокьараб, цинги лъин гуреб, рацӀцӀалъи жинца лъугьуни хӀажат тӀубалеб жоха. وأن لا تستنجي بالماء في موضع قضاء الحاجة, дуца истинжа, тӀагьарат гьабулеб мехалъ, гъоб тӀагьарат гьабизецин гьединаб лъин гуреб жоялъ бацӀцӀун, цинги тӀад лъеца чуризе бихьизабураб буго. Гьай бацӀцӀине жоги цадахъ хӀадурха. Гьанже дуца тӀагьарат гьабуге хӀажат тӀубараб бакӀалде тӀаде. Гьеб цинги гъоб ракьалда гьадин тӀад букӀунеб бунанихъо. Ва эхебе гъоркье бортун унев лъукъар лъечӀоха. وأن تستبرئ من البول, гьедин дуца рацӀцӀалъи гьабе кӀушаласан, بالتنحنح والنثر ثلاثا. Цинги гьаб кӀуш, хӀадисазда батула, гӀалайгьиссалам авараг цо хабада аскӀов унеха вас ан лабала жали кӀиго гьаб хабалъ, цинги кӀиго хоб бугел, кӀиго чиясе гӀазаб бугел. Цинги гъо кӀияздаго гъозие гӀазаб кьолеб жоги, гъозда цо кӀудияб жойилан ккечӀого кколеб букӀичӀеб. Цо магӀна гьедин гьавулев, цояс цӀалуго кӀудияб жоялъе бугел гьезие гӀазаб кьолеб. Цояв вугила кӀвашудаса рацӀцӀалъи гьабуларев вукӀарав чи. Гьеб жо гьабал аварагас тагъар хӀинкъи кьураб жо буго. Гьелъ абулеб цинги: «وأن تستبرئ من البول», дуца хӀажат тӀубан хадуб кӀвашалдасан, дур черхалдасан къватӀибе унеб кӀвашалдасан рацӀцӀалъи тӀалаб гьабе, بالتنحنح. Цинги унхӀудун гурищха цинги-ха. «والنثر ثلاثا», гьеб кӀвашул мухъ цӀацӀан лъабго нухалъ бацӀцӀад гьабе, къватӀибе унеб жо ин бахъинабе. «وإمرار اليد اليسرى على أسفل القضيب», гьедин кӀвашул нухалда гъоркье рахъасан квер гъоркьан бахъун бацӀцӀад гьабе, жаниб жо тоге, хӀажат, как, тӀагьарат гьабун тун хадуб, кӀевзе тӀажибулда тӀинкӀизе жо жаниб тоге, лъикӀго рацӀцӀадаби. Гьеб кутакалда кӀвар бугеб жо буго, гьеб кӀвашудалъун рацӀцӀалъи гьабунгутӀи, цогиги лохъабазе хасго тӀалаб гьабизе кколеб жо буго, нилъ кӀущизе, рахъун чӀун кӀущи карагьатаб буго. ЛъикӀайчӀо рахъун чӀун кӀущизе чиясе, тӀоцебесеб цинги гӀиллаги гьелъие бищун кӀудияб гъоб тӀири бачӀунеб. Гьалда дуда тӀири щола гъолъул, цинги дур тӀажу чорохьула. Гъоб гьагъабго хӀадисалде гъоркье ккола, цинги нилъ какалъ рахъун чӀунги кӀущун, нилъер ратӀлиде тӀири бачӀани, гъоб тӀириялъун как бегьуларо, гъол цинги нилъеца къуват какал хвезаруло гъолъ. Гьеб кутакалда хӀинкъи жо щизе бихьизаро чияс гӀодов вукӀун. Цинги гьеб, цинги кӀущун хадуб гьаб рацӀцӀалъиги гьабе. وإن كنت في الصحراء, мун гӀалхуд ватани, فابعد عن عيون الناظرين. Мун гӀадамазул рикӀкӀад вихьулеб бакӀалда дуца хӀажат тӀубаге, рикӀкӀалъе. واستتر بشيء إن وجدته, дуца цинги тӀокӀав чи вихьулев гьечӀинги, цо кищи бугониги, цебе пардав, цинги къоно, гамачӀ, къед, гьеле цебе пардавал нахъа чӀа. ولا تكشف عورتك قبل الانتهاء إلى موضع الجلوس, мун щолеб бакӀалде, гӀодов чӀолеб бакӀалде щвечӀогун гӀавратги цебе лъезабуге. ولا تستقبل الشمس ولا القمر. Баккулеб заманаялъ баккун бачӀине бакъалде вуссунги хӀажат тӀубаге. ولا القمر, гьединго моцӀ баккун бачӀине заман баккун бачӀине моцӀалде вуссунги, бачӀун хадуб, гӀодов гӀаспалъ хадуб, добе вуссунги гьабуге. Цинги ولا تستقبل القبلة ولا تستدبرها. Гьединго гӀалхуда вугеб мехалъха, хӀажатханадаго жанив гури, хӀажатхана жанив лъолъул гьечӀо. ГӀалхуда вугеб мехалъ, къиблалде вуссунги гьабуге, цинги къиблалде мугъ рехунги гьабуге. Гьанже бакъ моцӀалъул иш буха, баккулеб заманалда буго, тӀад бугеб жо лъукъ къварилъ гьечӀоха. ولا تجلس في متحدث الناس, вореха дуца гӀадамал дайинлъул бакӀалда хӀажат тӀубаге. ولا تبل في الماء الراكد, чӀараб лъелъе кӀущуге. وتحت الشجرة المثمرة, киналниги жо гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадисал ругел жоха. وتحت الشجرة المثمرة, пихъ кьолеб гъотӀода гъоркье хӀажат тӀубаге. ولا في الحجر, جحر, картӀа ракь бихъараб, ракь батараб бакӀалда, воре гьабуге, жундуз рукӀунеб буго. واحذر الأرض الصلبة, мун къвакӀараб бакӀалда хӀажат тӀубаге, тӀири бачӀуна. ومهب الريح, гьорода данде гьабуге, احترازا من الرشاش. لقوله صلى الله عليه وسلم, гьеб тӀириялъан цӀунилъ гьабун. لقوله صلى الله عليه وسلم, аварагас абулъул: إن عامة عذاب القبر منه. Хабал гӀазабалъула гӀемерисеб гьелдасан бугин абун. Гьаб цо кӀвар гьечӀого толеб жо буго, вацал, вореха гьаб жо, гьаб кӀвашудасан цӀунилъ гьаби, цинги къваркьи гьаб жолде. Гьеб тӀири, нилъеда бажарараб цӀодорлъи гьаб суннатаца. Нилъеда бихьулареб, гьадин жаваб лареб, гьеб макъа жоялъ Аллагьас гӀафу гьабула, цинги вахъун чӀунги, ганчӀи тӀаде кӀущун тӀвар-тӀваралде, цинги тӀажагӀагалги гъорлъичизарун, хилъанги гъорлъичизарун, гьеб иш гуро, гьеб жо гӀалайгьиссалам аварагасул цинги суннаталъулги гӀакс буго, карагьатабги буго, гьедин как банани, цинги дуца гьелъул кӀарчанлъи гьабун, дуе хабалъ гӀазабги буго. واتكئ في جلوسك على الرجل اليسرى. ХӀажат тӀубан гӀодов чӀараб бакӀалдаги квегӀаб хӀатӀида тӀавачче. ولا تبل قائما إلا عند الضرورة, вахъун чӀунги мун кӀущуге, إلا عند الضرورة, рес къотӀани гурнани. واجمع في الاستنجاء, гьеб истинжаъ кколаха тӀагьарат гьаби. Гьеб мехалъ гьелъулъги дуца данде гьабе, بين استعمال الحجر والماء, гамачӀги лъилъинги. Цин гамачӀалъ бацӀцӀе, цинги лъеца бачи. ГанцӀил бакӀалда чӀола бокьараб, цӀвакараб, клеёнка гӀадаб гуреб бокьараб материал, цинги бегьулареб жо буго, цинги ракьа, тӀагӀам, квен, хӀурматияб жо, хутӀараб жо бацӀцӀин бегьула. Цинги хасаб кагъат буго гьединаб. فإذا أردت الاقتصار على أحدهما, цо кӀиялъего цоялда къокълъизе бокьани дуе, فالماء أفضل, лъин хирияб буго. وإن اقتصرت على الحجر, гьеб гамачӀалда бацӀцӀиялда чӀванани, فعليك, дуца тӀадчӀей гьабе, أن تستعمل ثلاثة أحجار, лъабго гамачӀ, طاهرة, рацӀцӀадал, منشفة, жоцо гъоб бакӀи бацӀцӀад гьабулеб, للعين, чорохъе, تمسح بها محل النجس, дуца гъоб бахъе, цинги нажаслъи бачӀараб бакӀалда, بحيث لا تنتقل النجاسة عن موضع, гъолъ цоги бакӀалда бачунареб хӀалда. وكذلك تمسح القضيب في ثلاثة مواضع من حجر, гьединго дуца кӀвашудаса рацӀцӀалъан мехалъ цо гамачӀги босун лъабго бакӀалдаса бацӀцӀе. Лъабго нуха, лъабго цо бацӀцӀадаб бакӀалъ бацӀцӀана, гъоб ганчӀи кӀиабилеб бацӀцӀадаб бакӀалъ бацӀцӀана, лъабго нуха лъабе. Лъабго бищунда лъабго нуха гьабизе ккола. فإن لم يحصل الإنقاء بثلاثة, лъабцӀул гьабуниги гъобасан лъугӀичӀ рацӀцӀалъи ккечӀунани, فتمم, дуца гьеб тӀубазабе, خمسة أو سبعا, цоги гамачӀ босун, щуго, анкьго, бихьизабун буго, нечётное числоха, лъабго, щуго, анкьго. إلى أن ينقى, гьеб кида бацӀцӀалъи бакъвазегӀан, Бил-итар, гьале щуго, анкьго, ичӀго, цӀиле цо. Фал-итару, витру гьаби, гьеб нечётный числоялде бачи, ва мустахӀаббун, суннатаб жо буго. Гьебги аварагасул суннат буго. Вал инкъау, бацӀцӀад гъоб гьаби, важибун, тӀадаб жо буго. БацӀцӀад танани, но. Ва ла тастанджи илла бил ядил юсра, гьеб лъиги дуца квегӀаб квер хӀалтӀизаби. Ва къул гӀиндал фарагъи минал истинжа, дуца ракӀалъ абила, гьаб дуца ва жанивго, Аллагьумма тӀагьгьир къалби минан нифакъ ва хӀассин фаржи минал фавахӀиш. РакӀалъ абила, кир мацӀалъ, я БетӀергьан, дуца дир ракӀ нифакъалдасан бацӀцӀадги гьабе, дир гӀавратги мунагьаздасан бацӀцӀад гьабе. Вадлук ядака баъда тамамил истинжаи бил арди, цинги дуца истинжа лъугьун хадуб, тӀагьарат лъугьун хадуб биччараб квер, цинги ракьалда я ганчӀида бахъе, сумма гъсилгьа, цинги эбги чуре. Жакъа сапуналъ чурилаха. Гьанже вазал вахъана, ретӀел тӀад рекӀана, хӀажат тӀубана. Гьеле гьаба Аллагь жанилъе кинаниги гьас рехсаралъун вугев руго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул суннат. Гьалас малъараб жо. Бабу адабил вудуъ. Каки чурелъул, цинги рихьизарураллъунги суннатал жал, гьелъул правилаби. КъавагӀид жо. Фаиза фарагъта минал истинжа. Гьанже лъугӀана дур истинжа. ЛъугӀараб мехалъ, фала татруки сивака. Цинги мун къватӀи, истинжаги гьабуна, тӀагьаратги гьабун къватӀи вачӀана, каки чурисухъе мун гурищ гьабун. Дуца воре сивак тоге. Фаиннагьу, гьеб сивак, митӀгьаратун лил фами, кӀал бацӀцӀад гьабизе бугеб жо буго гьеб. КӀал бацӀцӀад гьабулеб алат буго гьеб. Ва мардатун лиррабби, Аллагь разилъиялъе сабабги буго гьеб. Аллагь кутакалда жиндас разилъулеб пиша буго гьеб. Ва масхатӀатун лиш-шайтӀан, шайтӀаналъул ццин бахъинабулеб пишаги буго гьеб. Гьеб буго гӀалайгьиссалам аварагас бицараб, Бухарияс цинги бицараб хӀадис буго гьеб, имам Гъазалияс гьаниб бицунеб буго гьеб. Гьеб кутакалда кӀвар бугеб жо буго, элъ буго гъом нилъеца гьабуларебги. ШайтӀаналъ жиндир ццин бахъине телищха? Гъолъие бокьуларо жиндир ццин бахъине. Гъолъ цинги нилъеда гъоб кӀочон тезабула. Ва салатун бисивакин афдалу мин 70 салатан била сивакин, цо сивакалалъун цинги бараб как, 70 сивак бахъичӀого бараб какалъ хирияб бугин абураги буго хӀадис, ну, кьучӀлъи Аллагьас лъала гьаб, цинги хирияб букӀин хӀакъаб жо буха. Ва руви гӀан Аби Гьурайрата радияллагьу гӀангьу къала, къала Расулуллагь саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьединго Абу Гьурайратас бицун буго, цинги Бухарияс бицараб хӀадис буго гьеб, цинги аварагас абуни: «Лавла ан ашукъа гӀала уммати», дица дир умматалъе захӀмалъи гьабилебилан гуреб анани, «ла амартугьум биссиваки фи кулли салатин», дица эзда амру гьабилаан сивак бахъин щибаб какилъ. Гьединаб кӀвар бугеб жо буго сивак. Нилъее цо кӀудияб значение гьечӀилан ккараб, амма кутакалда Аллагь рази гьавулеб, шайтӀаналъул ракӀги бекизабулеб жо буго. Ва гӀангьу саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абун буго: «Умирту биссиваки», дида сивак бахъе абун гӀемераб амру бачӀана, «хӀатта хашиту ан юктаба гӀалайя», парзлъун гьабизе бугилан дида ракӀалде ккезегӀан. «Сумма жлис лил вудуъ», цинги сивакги бахъун, мун гьанже гӀодов чӀа каки чуризе. «Мустакъбилал къиблати», цинги къиблалдеги вуссун, «гӀала мавдигӀин муртафигӀин», цинги борхатаб бакӀалда чӀа мун, каки чурулеб бакӀха, чурулеб лъедасан эхедегӀан бугеб, мун гӀодов чӀараб бакӀ, гъолъин гӀодибегӀан унеб бакӀалда чӀаха. ГъотӀ бакӀлъунани гъотӀгӀан кколаха, ас гъотӀгӀан ккелаш гьаялъин каки чурулеб бакӀалда. «Кай ла юсибака рашаш», гъосан бачӀун тӀири дуда щвелеб хӀалда. Ва къул, дуца абе: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим». Гьанжеги малъуго, цинги гьасде цоги дугӀа. «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Рабби агӀузу бика мин гьамазатиш шаятин ва агӀузу бика, Рабби, ан яхӀдурун». Я БетӀергьан, дица дуда лъугьарулеб буго шайтӀаназул васвасаздасан, ва агӀузу бика, дица дуда лъугьарулеб, БетӀергьан, ан яхӀдурун, ил аскӀор дир къаясан. Гьеб гьедин абила. «Сумма гъсил ядайка саласан». Цинги дуца чурила кӀиябго квер лъабго нухалъ, «къабла ан тудхилагьумал ина». Гьабуха гъоб, гьадин лъинги босун чурила каки чури бугунани, гъоб, гъобе лъетлъе гӀемераб лъин бугунани, гъотлъе квеги бегьун чуризе, гъоса лъинги босун чурила къагӀида бугуна гӀемераб. КӀиго къула бахараб лъин бугунани, гӀемераб лъин бугеб бакӀаса. Гьеб гьедина чурил бугунани, цин тӀаде лъинги тӀун кверал чурила гъобе жаниб бегьилалде. Ва къул, цинги дуца абе: «Аллагьумма инни асъалукал юмна вал барака, ва агӀузу бика минаш шуъми вал гьалака». Цинги дуца абе: «Я БетӀергьан, дица дуда гьарулеб буго ал-юмна вал баракат гьарулеб буго, ва агӀузу бика, дудасан цӀуниги гьарулеб буго, минаш шуъми вал гьалакат, баракат бахъиялдасанги гьалаклъиялдасанги». Цинги гьеб дугӀаги гьабизе лъикӀаблъун бихьизабун буго. Цинги гьадин бакӀалда, цинги жинди цо гьабулеб бакӀалда рекъараб дугӀа, цинги имин аварагасда бачӀинчӀониги, имамзабасан, имам Рамлиясда бачӀун, дос имамзабас бачӀун, цинги гьабраги руго дугӀа, гьединаб дугӀа буго гьабха. ثم انو رفع الحدث أو استباحة الصلاة, цинги дуца какиччаялъе ният гьабилаха. ولا ينبغي, рекъараб гьечӀо, أن تعزب نيتك قبل غسل الوجه. Дуца гъоб ният, ният мун ракӀалъ гьабулеб жо, кӀалалъги абизе суннатаб буго. Гъоб гьумер чурилал цебе ракӀалъги абун мун гьумер чурилал цо гъапуллъун лъугьине бегьуларо. Гъоб дуца гьабураб ният, дун ракӀалдагун, гъоб къасдалдагун чуризе ккола дуца гъоб. فلا يصح وضوءك, дур какиччари бегьуларо гьеб мехалъ. ثم خذ غرفة لفيك. Дуца цинги босе лъин, кӀалде лъин. وتمضمض بها ثلاثا, лъабго нухалъ кӀал ххуле. وبالغ في رد الماء إلى الغلسمة, дуца доб къокъалда битӀараб хъулам дубе щвезабизеги, цинги рахӀ бахъе, إلا أن تكون صائما. Цинги мун кӀал ккун, цинги ватанияли хутӀун. فترفق, мун цинги гьедин, гьеб кӀал ккун вугони, дуца гьедин эхеде щвезабуге мун, тӀасан те дуца гьеб жо. Гьанже, وقل, дуца абе: اللهم أعني على تلاوة كتابك وكثرة الذكر لك وثبتني بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Гьалда рекъараб дугӀа буго гьабги имамзабаца лъураб. Цинги: اللهم أعني على تلاوة كتابك. Я БетӀергьан, дуца кӀалдалъ лъин босун мехалъха, أعني على تلاوة كتابك. Дур Къуръан цӀализе дуца дие кумек гьабе. وكثرة الذكر لك, мун рехсезеги кумек гьабе. وثبتني بالقول الثابت, дуца дун хӀакъаб нухалда чӀезаве, في الحياة الدنيا, хӀакъаб рагӀуда чӀезаве, في الحياة الدنيا, дуниялалдаги, وفي الآخرة. Гьединаб дугӀаги гьабулаго, кӀалдалъ лъинги босун, хъулин гьабила дуца, кӀал ккун ватичӀони хутӀулха. ثم خذ غرفة لأنفك, цинги дуца босе магӀарзухъе лъин, واستنشق بها ثلاثا واستنثر, лъабцӀул, цинги лъабго нухалъ гьабе, ما في الأنف من الرطوبة, къватӀиги цунхъе. وقل في الاستنشاق, магӀарзухъ босун дуца абе: اللهم أرحني رائحة الجنة وأنت عني راض. Гьаб дугӀа гьабизе бегьула, цинги гьаб батӀияб дугӀа гьабизеги бегьула, хасаб батӀияб руго дугӀаби гьал, цинги. وقل في الاستنثار: اللهم إني أعوذ بك من روائح النار وسوء الدار. Цинги къватӀиб цун мехалъ абе, магӀна ккола, магӀарзухъ босун, я Рабби, БетӀергьан, дуца дида алжаналъ махӀ чӀвазабе, дун мунги дидаса рази вукӀунги хӀалалъ. КъватӀиб цун мехалъ абе, къватӀиб цун хъулухъ абила: اللهم إني أعوذ بك من روائح النار وسوء الدار. Дица дол лъарула, БетӀергьан, цӀадул жужахӀалъул цӀаялъул махӀаздасан, квешаб рещтӀунеб рукъалъан, ай жужахӀалъул цӀаясах. ثم خذ غرفة لوجهك. Цинги босила дуца غرفة لوجهك. Гьаб кинабго жо гьабулеб мехалъ, мун вукӀина каки чуриялъул нияталда, гьаб къасдалда вукӀина мун, рекӀелъ гьаб дивусун вукӀина мун. Гьанже غرفة لوجهك цинги гьумералъе цинги босила дуца цоги нухалъ цӀвей, гьумер чурилал цебе гьаб кӀиго жо гьабуна. Гьанже азиб мухӀканаб къагӀида букӀана гьаб кӀиго каки чуриялъул суннатал жал гьаризегӀан гьабги гьабун, гьанже гьумер чурил мехалъ дица ниятун паризаяб каки чуризе абун, гъолъие хасаб ният гьабила, ракӀалъги цадахъ. فاغسل بها, цинги дуца гъобги босун, дуца чурила, гъол чурила гъолалъулха, من مبتدأ تسطيح الجبهة إلى منتهى ما يقبل من الذقن إلى في الطول. Гьадинги босун, гьал тӀаса гъоркье, гьал чӀвазун, гьанса гъоркье, гьадин бачин, гьал гъоркье, гьалабал, гьаб цинги нилъвалъул, гьаб жан гъоркье гьетӀараб баалъ жан гьаб гьумералъул гъоркье ккола аб. Гьумер гьабакь нилъу чурилан ккола, нилъу чуризе ккана, гӀани чуризе ккола, гьанир гьабакь гӀани чуризе хирияго буцин. ومن الأذن إلى الأذن, гьаб гӀиналъе гӀиналъе. وأوصل الماء, дуца цинги лъин щвезабе إلى موضع التحذيف, гьабаалда, цо рас букӀуне, букӀуне цебе бетӀер букӀун гьабха. وما يعتاد النساء تنحية الشعر منه. Абал тӀарихъ бугеб, цинги абал гьоркьоб бугеб, дуца вас рас тӀаса инавулеб бакӀ бугеб. وهو بين رأس الأذن إلى زاوية الجبين. Цинги гьеб бугги буго, цинги гӀиналъул бетӀералдаги гьаб нодоялъул гьаб цинги хибилал тӀебги бажуха. أعني ما يقع منه في جبهة الوجه, цинги гьумералъул, гъолъул, гьумералъул нодо гьаб, цинги гьаб нодо гьумералъул бугелъулха, гьанихъ рахъалда буго, гьалаб гьоркьоги цо дагьаб макъ раса буго, тӀаса инавул гьаб бакӀ хӀасил ккола. وأوصل الماء إلى, гьединго дуца лъин щвезабе, إلى منابت الشعور الأربعة. Цинги ункъавго гьурмада бугеб рас бижараб бакӀазде, расул кьалбазда щвезабе, الحاجبين, кӀиябго кӀелех, والشاربين, михъал, والأهداب, цинги кӀиябго гьаб жо, الحاجبين, кӀиябго кьинсер, والشاربين, кӀиябго михъ, Къуръан кквегӀаб, والأهداب, кӀиябго тӀелех, والعذارين, гьаб гӀизар гьаб кӀиябго гьаб жоги. وهما гӀизаран абулеб ккола къуншбиха, ما يوازيان الأذنين, цинги кӀиябго гӀинал дамбитӀун бугеб жо, من مبتدأ اللحية, гъоркьихъ бугеб магажида, магид байбихьуда бугеб ккола, гьебги чуризе ккола чиха. ويجب, гьединго тӀадаб буго, إيصال الماء إلى منابت الشعر من اللحية الخفيفة, мегежалъул цинги къуе гъорлъе жанибе лъим щвезабизе ккола, жиб лъедераб батани. دون الكثيفة, ризаб кӀудияб мегеж батани кколаро. Лъедерлъи рихьула, букӀуна аскӀовго чиясда, аскӀов гӀадаталда аскӀов чагӀазул жанисан, гъолда гьоркьосан, расуда гьоркьосан тӀом бихьулеб буго, масала, дир гӀадинан, цинги гъоб лъедер рикӀкӀун. Бихьуларо бецада кӀудияб мегеж бугони, гъоб асан чурани гӀоло жани гъубе гъорлъе инабизе кколаро. وقل عند غسل الوجه, гьумер чурун цӀаби: اللهم بيض وجهي بنورك يوم تبيض وجوه أوليائك ولا تسود, اللهم, дуца абе гьадаб дугӀа. اللهم بيض وجهي بنورك. Я БетӀергьан, дуца дир гьумер хъахӀ гьабе дур нураллъун, يوم تبيض وجوه أوليائك, дуе рокьулел ва лагъзадерил авлияазул гьумерал хъахӀлъулел къоялъ дир гьумер хъахӀ гьабе. ولا تسود وجهي بظلماتك. Дуцаги дир гьумер, дуца бецӀлъабазлъун бецӀизабуге, يوم تسود وجوه أعدائك, дур тушбабазул гьумерал чӀегӀерлъулел къоялъ. Гьабги буго гьадин, цогиги дугӀа буго, гӀалайгьиссалам аварагасдасан бачӀарабил, амма загӀипал ругони хӀадисал ругелги дугӀаби руго, гьелцинги дугӀа гьабизе, каки чуялъул дугӀаби цадаб гьел цодал цӀикӀкӀун лъалел руго, гьел цӀалилаха. ولا تترك تخليل اللحية الكثيفة, дуца цинги риза мегеж бугони, гъоркьан кверги бегьун, гьадин гьадинан биччараб квер бегьичӀого туге валде жанибе. Чи кӀалги холана, мадмадат, истиншакъ абулдеха, кӀал хирияб. Гьаб кӀиябго кутакаб суннатаб жо буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас цинги чӀабил рукӀараб. Цинги жиб кӀалда жаниб гӀемераб, цинги нилъер черхалъе сахлъиги жаниб буго жиб кколеб буго цинги. Гьанже гьебги чурана, цинги ниятги гьабуна, гьумерги чурана, гьаб дугӀаги, гьалда релълъараб цогидаб риваятги буго, цогидаб къагӀидаги буго, цинги гьеб дугӀаги гьабуна. ثم اغسل يدك اليمنى, цинги дуца чуре кваранаб квер, ثم اليسرى, цинги квегӀаб, إلى المرفقين, кӀиябго гӀункӀкӀалда щвезегӀан. مع المرفقين, гӀункӀкӀалгун цадахъ, إلى أنصاف العضدين, гьаб кӀиябго малда бакъоте щвезегӀан. أنصاف العضدين. فإن الحلية في الجنة, алжаналда нилъеда тӀаде кьезе буго, цинги къачӀа-къатӀараб, цинги берцинлъи, تبلغ مواضع الوضوء. Эб щвезе буго, каки чур, дуца киб щвезегӀан чураниги, бищун хирияб буго тӀарада щвезегӀан чуризе. ТахӀжил абула гъолдеха. وقل, дуца абе, عند غسل اليمنى, кваранаб квер чурулеб мехалъ: اللهم أعطني كتابي بيميني وحاسبني حسابا يسيرا. Я БетӀергьан, дуца дихъе кье гьаб хӀисаб, къиямасеб къоялъ кьолеб хӀисабалъул кагъат кваранаб квералде, وحاسبني, дица хӀисабги гьабе, حسابا يسيرا, бигьаго хӀисабалъ. وعند غسل الشمال, квегӀаб чурун абе: اللهم إني أعوذ بك أن تعطيني كتابي بشمالي أو من وراء ظهري. Я БетӀергьан, дица дуда гьарула, къиямасеб къоялъ дир хӀисабалъул кагъат дихъе дуца квегӀаб рахъалсан, я нахъасан кьеялсан абун. Гьединго аварагасдасан бачӀараб загӀипаб бугониги хӀадис бугелъул, загӀипаб хӀадис бугониги дугӀа, алхӀамдулиллагь, цинги гьеб бегьизе имамзабаца бугелъул, гьеб дугӀаби хъвалев вуго имам Гъазалиясги. ثم استوعب رأسك بالمسح. Цинги дуца, ас бицун муртада бищун камилаб къагӀидаха. استوعب رأسك بالمسح. БетӀер тӀубан масхӀу гьабун, гӀам гьабе. بأن تبل يديك. Цинги дуца дур кӀиябго квер биччизабун. وتلصق رؤوس أصابع يديك اليمنى باليسرى. Цинги, وتلصق رؤوس أصابع يديك, дуца кӀиябго квералъул, цинги килщазул бутӀрул цоцазда хурхинабун, اليمنى, кваранаб квегӀалда. وتضعهما على مقدمة الرأس, дуца кӀиябго квер лъун гьадин مقدمة الرأس, бетӀералъул цебесеб рахъалда, وتمرهما, гьадин лъунха, وتمرهما إلى القفا, гьадин нахъе бачун. Биччараб квер, ва цинги биччазе гарун квер, гьадин цинги данде босула, гьадин цебе байбихьула, гьаниб гьал кӀиябго килщ гьаниб лъола, гӀиндуда цебе, гьадин. ثم تردهما إلى المقدمة, гьаниб цинги тӀабусунги бачун. فهذه مرة, гьаб буго цо нух. تفعل ذلك, гьеб дуца гьабила ثلاث مرات, лъабго нухалъ. Гьаб хирияб, камилаб къагӀида буго, гьаб бищун хирияб къагӀида буго, цинги, масалалъе, лъабцӀул гьаб жо гьабила. Нилъер мазгьабалда бищун дагьаб къагӀида, биччар гьадин квер хъваниги гӀола. Амма имам Абу ХӀанифа мазгьабалъ буго гӀолар гьаб цебесеб рахъ биччизабизе ккола. Цинги гъодин абулев имам Абу ХӀанифаги вукӀаго, гъодин гьабизе кколин, гъодин гурун какичур лъугьунар абулев Абу ХӀанифаги вукӀаго. Нилъер мазгьабалда гьечӀонаниги, суннатаб букӀун нилъее гъос абулеб рагӀиги гӀадахъ босизе. Цинги гьелъ цинги бищун гьадин гьабун, цӀакъго камилаб ун гьадин гьабизе кӀвечӀониги биччизеги гьабун, квер тӀабахъаниги гьебги гьелъги хӀасил кьо. Гьаб гьадин гьабизе бищун бихьизаб муха имамзабаца. فهذه مرة, гьаб жаваб цо нух буго, تفعل ذلك, дуца гьабила ثلاث مرات, лъабцӀул гьабилаха гурищха. وكذلك في سائر الأعضاء, кинабниги какичуралъул гьабулеб жо лъаб-лъаб гьабизе бихьизабураб буго. وقل, дуца абе: اللهم غشني برحمتك وأنزل علي من بركاتك وأذلني تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك. اللهم حرم شعري وبشري على النار. Машгьураб къагӀида, машгьураб къагӀида бищун ахиралъа къокъаб буго гьабуха, اللهم حرم شعري وبشري على النار. Гьанже халатаб бокьарав гьабуха, اللهم غشني برحمتك. Я Аллагь, дуца дун вацизаве дур рахӀматалда гъорлъ. وأنزل علي من بركاتك, дуца дида баракатал рещтӀе. وأذلني تحت ظل عرشك, дуца дида дур гӀаршалъул рагӀадулъ рагӀаде чӀезабе. يوم لا ظل إلا ظلك, дур гурун рагӀад гьечӀеб къоялъ. Дуца кьураб гурун рагӀад гьечӀеб къоялъ. اللهم حرم شعري وبشري على النار. Я БетӀергьан, дуца дир расги тӀомги жужахӀалда хӀарам гьабе. ثم امسح أذنيك, цинги кӀиябго гӀиналда дуца лъим бахъе. ظاهرهما وباطنهما بماء جديد. Цинги масхӀ гьабухъе мехалъ, цинги гӀедегӀунги, цинги цевехун ине, кӀиябго гӀиналдаги масхӀ гьабе. بماء جديد, цӀияб лъимги босун. وأدخل مسبحتيك في سماخي أذنيك, дуца кӀиябго гьаб мусаббихӀат, гьаб кӀиябго килищ, цинги ишаратлъул килищ дуца цинги лъугьинабе кӀиябго гӀиналъул кантӀиде. وامسح ظاهر أذنيك بباطن إبهاميك. Дуца абги бегьун, дур гӀинал тӀасияб рахъ, ибгьам кӀудияб килщ ккола, гьаб кӀиялъул жанисеб рахъалъул гьадинан, цинги гьаниб бегьун, гьадинан биччараб килщ гьадин церехун рач. وقل, дуца абе: اللهم اجعلني من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Я БетӀергьан, дуца дун гьаве гьединал чагӀаздасан, лъикӀаб рагӀи жодода рагӀулеб, жодода рагӀи рагӀулел, илъул бищун лъикӀалда нахъе лъунеб. اللهم أسمعني منادي الجنة في الجنة مع الأبرار. Я БетӀергьан, дуца дида рагӀизабе алжаналде ахӀулев чиясул гьаракь алжаналда жанир, лъикӀал чагӀазда цадахъ. Гьадин цинги, гьадин кабги бегьун, гьадин гьаб бачуна, гьанже кӀиябго жаниб гьаб килищ къватӀибе бахъичӀогун, гьаб жанисан гьадинги гьабун, гьабги бачуна. Бегьана, гьаб тӀасан бахъана, нахъе босана, гьанже гьадинан бацӀцӀана. Гьабги кутакалда цинги гьабунани, пайдаги бугеб, гӀалайгьиссалам Расул суннатги бугоха. ثم امسح رقبتك, цинги дуца габуралда лъим бахъе, وقل: اللهم فك رقبتي من النار وأعوذ بك من السلاسل والأغلال. Дуца цинги дир габур цӀаласан, жужахӀалъул цӀаласан тархъан гьабе, وأعوذ بك من السلاسل والأغلال, дица дулъун цинги къиямасеб къоялъул гӀазабалдасан, рахсаздасан, гудразасан цӀуниги гьарулеб буго. Ну, габуралда лъим бахъиялъул имамзабазул тӀад разногласие бугеб жо буго, цинги Гъазалияс бейзабулеб буго гьаб, руго имамзаби гьаб бидгӀа бугила гьеб, какичурасдан гьабизе кколарин абулебиха, гьаб цинги тӀаго тӀадчӀей гьабизе ккараб жо гуро. ثم اغسل رجلك اليمنى, цинги дуца чуриха кваранаб хӀетӀе, ثم اليسرى مع الكعبين, цинги квегӀабги чуре, кӀиябго хӀатӀи хинкӀго цадахъ. Цинги وخلل بخنصر اليسرى, квегӀаб квералъул гьитӀинаб килщалъ дуца рикьизаре أصابع رجلك. Цинги хӀатӀил килщалъул, хӀатӀил килщал рикьизаре. مبتدئا بخنصر اليمنى, кваранаб хӀетӀеялъул. Чурулеб мехалъха, кваранаб хӀетӀеялъул. Цинги гьитӀинаб килщалъ байбихьун, حتى تختم بخنصر اليسرى, дуца гъоб лъугӀизабе квегӀаб хӀетӀеялъул гьитӀинаб килщалъ. Кваранаб хӀетӀе чурулеб мехалъ, гьаб гъоркье бегьун, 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 цинги гьаб гьитӀинаб килщалъ рикьизаре, килщал жаниб лъим щвезе, тӀай лъим щвезе букӀине, хадуб квегӀаб чурулеб мехалъ, кӀудиялдасан байбихьун, гьитӀиналде аскӀи рикьизаре гьаб гьитӀинаб килщалъ. وتدخل الأصبع من الأسفل, гъоркье хӀатӀида гъоркьан бегьун, гьадинан, гьадинан, гьадин бачун, гьадин бачун, гьадин бачун, гьадин бачун, цинги гьаб ролъуги квегӀаб лъугьиха. وقل, дуца абе: اللهم ثبت قدمي على الصراط المستقيم مع أقدام عبادك الصالحين. Дуца абе цинги, я БетӀергьан, дуца дир кӀиябго хӀетӀе битӀараб нухда чӀезабе, дур лъикӀал лагъзадерил хӀатӀалгун цадахъ. وكذلك, гьеб жо абила, تقول عند غسل اليسرى, цинги квегӀаб хӀетӀе чурулеб мехалъ: اللهم إني أعوذ بك. Цинги гьединго абила, квегӀаб чурулеб мехалъ: اللهم إني أعوذ بك. Дица дулъун цӀуни гьарулев вуго, БетӀергьан, أن تزل قدمي, дир хӀетӀе хъущтӀиялдасан, على الصراط في النار, цинги сираталъул хъущтӀун хӀетӀе иналдаса жужахӀалъубе, يوم تزل أقدام المنافقين والمشركين, мунафикъзабазулги мушрикуназулги хӀатӀал хъущтӀулеб къоялъ дир хӀетӀе хъущтӀиялдасан цӀуни гьарула, Аллагь. وارفع الماء, дуца цинги чури, хӀатӀал чурулеб мехалъ чури эхеде борхинабе, إلى أنصاف الساقين, цинги кӀиябго рицӀцӀи махӀалъул бакьулъ щвезегӀан. Накалда щвезегӀан чурани гьебги хирияб буго. وراع التكرار ثلاثا في جميع أفعالك, цинги гьеб эхеде кӀванан эхедегӀан чур, гьаб хӀатӀал эхедегӀан щвезегӀан, эхедегӀан чуриги. Цинги гьал гъуждул, цинги тӀарар гьаниб щвезегӀан кӀванан эхедегӀан чуриги. Гьумер чурулеб мехалъ лъикӀго дуяна биччайги. Гьаб кутакалда беццараб жо буго, гӀалайгьиссалам аварагас гӀемераб хӀадисазда буго гьаб. Цинги, وإسباغ الوضوء على المكاره. Хасго Каки чураялъул цинги жо буго, гӀалайгьиссалам аварагас абулеб беццараб жо, цо букӀунгуро квачараб къо, цинги цо хӀалхьараб заман. Гьедин чурун, гьединан мехалъ цо тӀасамазахъ гьеб мехалъ хасго мухӀкан гьаби. Гьелъул хасаб кири бугеб жо буго гьеб, цинги ботӀи, цо хӀалхьун вугев, цинги цо санагӀат, хинаб лъин гьечӀеб. Додиан заман уна шагьа мехалъ мухӀкан гьабун гьаб гьумер чурулеб мехалъ лабакӀ бухъа гӀурхъи, гӀурхъидасан тӀадехун бичаз ккола доб. Гьанисеги гъоркьехун бичаз ккола, гьанив щвезегӀан, гьаб габур киса гьанис лъин щвезаз ккола. Гьаниги, цинги гӀундузги бицинчӀищха гьанлъида. Гьединго гьал гъуждулги гьарзаго, цинги мухӀкан гьабун, тӀараде гьан кӀванагӀан эхедегӀан бачин, накабиги кӀванагӀан эхедегӀан бачин. Гьелда рекъон букӀунел гвангъи. Жиндир умматалъул гӀадамал лъалила къиямасеб къоялъ, гъурран мухӀажжилин абулев гӀалайгьиссалам аварагас. Гьеб щиб гьумерги гъуррун кколеб буго, гьаб гьунчаца кигӀан кӀудияб цӀикӀкӀун чураниги гьумер цӀикӀкӀун гвангъараб букӀунила. Гьадинго гьал тахӀжил абула, цинги квералги хӀатӀалги гъолги гвангъараб, гъолалъун лъалила тӀарахъизе уммат жиндир. Гьеб цин кутакалда кӀвар буго, динал вацал, тӀасамасахъе туге каки чури. Цо кӀиябилеги каки чуриялдаго вукӀине, цинги каки чури, Аллагь, каки чури, цинги биххараб мехалъ, каки чури биххараб мехалъ, кӀиабилеб каки чурун цо кӀиго ракагӀат баялде рунлъи. Гьеб жо буго цинги кутакалда хирияб гӀамал, гӀалайгьиссалам аварагас Билал асхӀабасда, хӀадисалда буго кьучӀаб, Билал асхӀабасда гьикъулев: «Я Билалила, жинда алжаналда жаниб жиндаса цебе-цебе дур хӀатӀил кӀиго, хӀатӀил гьаркьа хита къожал мачабазул гьаркьа гӀанила». Гьанже аварагас цеве чӀезавха, дуца щибила гьабулеб батӀияб жо? Билалица абула, радияллагьу гӀангьу, дица хӀадисалъул магӀна бицунеб буха, валлагь, бичас абула, жинда лъаларилаха, жинца гьаб цо каки чурараб мехалъ кӀиго ракагӀат бачӀунеб товарилаха. Цинги гьеб жо буго кутакалда, гьеб бугилаха гьеб абула гӀалайгьиссалам аварагас. Бикьулев хиралъи. Цинги кӀиго ракагӀат кидаго базе бихьизабураб буха, ва бокьа ракӀалде ккама кӀиго ракагӀат, ба гьеб суннатул мутлакъат Аллагь дора радал, ралихьаса хадуб бакъ баккизегӀанги, къаде битӀун бакъ зобалъ чӀараб мехалъги, бакъаниса хадуб бакъ тӀехьинегӀанги бихьизабураб гьечӀо, хутӀараб мехалъ кӀиго ракагӀат ракӀалде ккама базе бегьула чияс. Суннатул мутлакъ ва суннатул. Гьаб Билалица хӀукму ракӀалде ккун бухасда, каки чурараб мехалъги базе бегьилин ав. Гьоб цинги гӀалайгьиссалам аварагас тасдикъ гьабун суннат, нилъее киназе суннат чӀана гьоб. Билалица гьабун гъолъухъ гъосие Аллагьас гъодинаб ажру хъван, кӀодолъи кьун бихьун буго гӀалайгьиссалам аварагасда. Гьел цинги каки чуризе товарилъун арчи, жакъа гӀадаб санагӀатаб мехалъ, кутакалда нилъее хирияб жо буго, динал вацал, вачӀун какиги чуре, кӀиго ракагӀатги бай ацинги. Хадуб цинги дугӀаги малъила. Гьеб жо бицен букӀун жо буха, каки чуралда вугони чи Аллагьасул цинги гьел чагӀаз бачӀуна хединаб жо, цинги гъосие тӀаде балагь бачӀунареб, цинги гъодин гъолъи сабаб, кин батаниги ха, гьединаб кьучӀаб батаниги бачӀуниги, каки чуралда вугеб мехалъ чиясе лъикӀаб букӀун лъалеб жечӀищха. فإذا فرغت من الوضوء, мун каки чуралдасан ватӀалъараб мехалъ, فارفع بصرك إلى السماء. Гьале цогиги, гӀалайгьиссалам аварагас кьучӀаб хӀадисалда цинги суннат. Дуца цинги зобалазе валагье мун. وقل, дуца абе квералги цереккун: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Гьанин хедиг валагьун. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم بحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك. فاغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين، واجعلني من المتطهرين، واجعلني من عبادك الصالحين، واجعلني صبورا شكورا، واجعلني أذكرك ذكرا كثيرا، وأسبحك بكرة وأصيلا. Гьадал кӀиго-лъабго батӀияб риваяталъан цинги данде бакӀарун гьабураб дугӀа буго, аварагасда бачӀараб дугӀа буго цинги гьал дугӀабиха. أشهد أن لا إله إلا الله, дица нугӀлъи гьабула. أن لا إله, хӀакълъун жиндир лагълъи гьабизе кколев, إلا الله, цо тӀаде Аллагь гурун гьечӀин абун. وحده, жив цогияв, لا شريك له, жиндир щибниги сундулъниги гӀахьалчи гьечӀев. وأشهد, дица жеги нугӀлъи гьабула, أن محمدا, хӀакълъунги МухӀаммад, عبده, гьесул лагъ вугин, ورسوله, гьесул авараг, илчи вугин абун. سبحانك اللهم, дица мун вацӀцӀадав вукӀиналда ракӀчӀезабула, Аллагь, кинабниги рекъоларищинаб нукъсанлъи, рекъоларищин сипаталдаса мун вацӀцӀадав вукӀиналда ракӀчӀезабула, Аллагь. وبحمدك, дуе рецц гьабигун цадахъ. أشهد أن لا إله إلا أنت. Дица нугӀлъи гьабула, хӀакълъунго жиндие лагълъи гьабизе кколеб жо гьечӀин абун мун гурони. عملت سوءا. Дица квешлъи гьабуна, Аллагь. وظلمت نفسي. Дица цинги нафсалъе залмуги гьабуна. أستغفرك وأتوب إليك. Дица дуца мунагьал чуриян гьарула, дуда тавбуги гьабула. فاغفر لي وتب علي. Дуца дие мунагь чуре. وتب علي, дие тавбуги къабул гьабе. إنك أنت التواب الرحيم. Мун вуго тавбу къабул гьабулев, Аллагьас гурхӀулев вуго мун. Тавваб, тавбу къабул гьавулев, ар-Рахим, рахӀму цӀикӀкӀарав вуго мун. Аллагьумма жагӀални, я БетӀергьан, дуца дун гьаве минат таввабин, ва жагӀални минал мутатӀагьирин. Тавба гьабурасан, гӀемерал тавба гьабулесан, рацӀцӀалъи гьабулесан, ва жагӀални мин гӀибадика ссалихӀин, дуца дун гьаве, БетӀергьан, дур лъикӀал лагъзадерисан, ва жагӀални, дуца дун гьаве, БетӀергьан, сабуран, сабру кутакалъун, шакуран, шукру кутакалъун, ва жагӀални азкурука зикран касира, дуца дун гьаве мун гӀемерал рехсеялъ рехсолелъун, ва усаббихӀука букратан ва асила, радал къасе мун тасбихӀ гьавулелъунги, мун вацӀцӀад гьавулелъунги. Гьале, какичурел бахчинахъ, азкурука зикран касира, дуца дун гӀемер мун рехсолелъун гьаве, БетӀергьан, абун Аллагьасда гьариялъ, гъов рехсезе нилъее тавфикъ кьолаха. Фаман къала гьазигьи дагӀавату фи вудуигьи, цинги гьал дугӀа, гьазигьи дагӀавати, гьал дугӀаби, гьини какичурел мехалъги, цинги халаса хадуб гьаб дугӀаги гьавурав чи, харажат хатаягьу мин жамигӀи агӀдаигьи, эсул киналниги мунагьал лугбузасан къватӀир рачӀуна, ва хутима гӀала вудуигьи бихатамин, гьесул цинги какичуралдаги тӀад печать кьабула, ва руфигӀа лагьу, эбги борхула, тахӀтал гӀарши, гӀаршалда гъоркье, фалам язал юсаббихӀу Аллагьа ва юкъаддисугьу, цинги Аллагь кӀодо гьавулелъунги, Аллагьасе тасбихӀ гьавулелъунги эб тӀаса унаро, ва юктабу лагьу залика вудуъ ила явмил къияма. Гьебги аварагас абун буго гьединан, гьаб дугӀа цинги какичурел хадуб гьабурав чиясе, гьелда тӀад печать кьабулила, гьеб гӀамалги хвезабулила, гьалаб гъосе къиямасеб къоялъ Аллагьас гьабулеб. Гьабги цинги гьаб дугӀа хасго, цинги гьаниб бугеб къаяс, чанго батӀияб имам Гъазалияс, чанго батӀияб имам ХӀакимица бицараб, цинги имам Муслимица бицараб, Тирмизица бицараб, дандекъан гьаб буго аб, цинги цо машгьурабги буго гьаб, цо рагӀаби, гьанир кьурги рагӀаби гьечӀеб, цинги гьаб дугӀа, цинги хъвазе хъван чӀванани, диналъул вацал, нилъее кӀудияб хайраб жо бугоха, кӀудияб кӀвар кьезе рекъараб жо буго, дугӀайин, тӀадаб жо гурин абун вореха, нилъеца цинги къвас нахъе рачӀа жо течӀого букӀине, нилъее къварагӀун буго, щиб хӀарпги нилъее кири къварагӀун буго, щиб цинги цо гьитӀинаб рагӀиги гӀалайгьиссалам аварагас абураб рагӀи нилъее жакъа абизе къварагӀун буго. Нилъее цинги кутакалда ракъарал къечарал руго нилъ лъикӀал гӀамалазде, щай гуронани, мунагьазде ккезе цӀакъ гӀемераб заман букӀун. Цинги сверун, цинги пасалъи цӀикӀкӀараб заман букӀун. Аллагьас тавфикъ кьегиха, жакъа нилъеца Аллагь чӀезе телаха. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.